Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq yawshaef khanqsaer aqmyanluf huiqluf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer jawrgeuf luf-eu, ghaq yurgeuf luf-eu, ghaq caw bifnaeq luf-eu, guiqlanq sharcaw naeqluf-eu, yawqghaq navluf-ur khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Khoertaef mq-eu aqdui-euq daefzir lafkhoer, aqdui aqkaqzaq maernmr-euq lafkhoer, shaqzanq ciqtanq ciqtuv luf-eu, yawmuiq jawrshar maqdov-eu baqdanae, nargawr lavsav luf-eu, seryoq serkar doe yufluf jawrluf-eu, aqyuif nyir deuq jawrlaw nar khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, iqnan khawf aryamq nymr nymr-aer zmq nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghaq par yurgeuf kar-eu. Yawbae ngae nan aqduimaf nae dzawgeuf ghae-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aryamq nymr nymr laer paraer keuv mawf mir-a. Pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae lor. Iqnan nar oeqkawv tiqkawv-anr larkeuv jeq nga lawr. Pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae lor laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf par dzawgeuf kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 16 yawzaq 26-anr aqduimaf yawbae ngae nan gui ghae ma lawr. Tsawrhaq tiq ghaq nav mirtsaq dawqtawvluf-anr za-euq khawf, aqyawf-euq daef-eu jeq smq nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr coeq-eu. Tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq saflar-anr aqjeq nae dawqkhof nya-eu laer boftaq mae lawr. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heudeuq-anr yawqghaq navluf yawnaf naf laer sharnoeq sharnoeq-aer bidaef mawf mir-a laer aerkeuv mawf mir-a. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq pyurshuir jav nar aqjeq hawq janrnya mae laer jan-eu ghawqmyani jawr mae lawr. Pyurshuir nae janrnya-eu ghawqmya jeq jav-eu lof-aer, pyurshuir nae maqjanrnya-eu ghawqmyani jav-eu mae lawr. Heulof durni heugar Jarlif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq tanqjoer lar-euq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer mawr joer lar-euq smrmuiq smrbaw tiq ghaq-euq garkawv khawf anr-eu mae lawr. Smrmuiq smrbaw tiq ghaq hawr-eu Sanqpaq Yeqsur aqyawfnyaf-aer dawq ja ja-euq garkawv-anr aqduimaf noeqkeuv ler haw kar-euq. Smrmuiq smrbaw khoerghaq nga taq laer ngeur nar, pyurshuir jav duidui mae. Aqyawf daeyar ghawqloeni jav-eu mae. Daeyar ghawqloeni jav-eu baqdanae caer ghawqmyani mr ya-euq mae. Arsiq arluv deuq ghawqmyani mr ya-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf nya-eu baqdanae, aqyawf bym baqdanae mr ya le laer aqyawf noeq-eu baqdanae, aqyawf-anr yawf heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq nuima-or laer, nawr-aq tiqdaev dzaq-awr nae tiqdaev yuf-awq, tiqdaev dzawr-awq, laqkhaq caer tavni jawr-awq, nuikhanr shir-awq, laqkhaq caer-awq laer aer-eu mae lawr. Aqyawf nuima-anr aqyawf-anr yawf, nawr-aq ghawqmyani mr ya shar ya-euq baqdanae, ghawqmyani mr ya-euq nga laer, caer jir yawoer hmq pyav-awr nae yawshuif tsov par-awr nae shardawv ma laer, yawqha-euq ha-eu lof-aer noeqnoeq-aer ngaeqngaeq-aer jawr ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr jov-aer naeq nga, aqdzawq argan-or laer naeq mae lawr. Nymrcif ngae nae ngar nawq-euq saflar-anr yurkhof nar, nawq nae mr ya shar za taq-euq pyurshuir myawqganq mawrnyoq jeq kar teudeuq aqgar ir nmr laer narhaq naeq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer pyurshuir nae janrnya-eu jav-eu lof-aer, pyurshuir nae maqjanr nya-eu ghawqmyani jav de. Yawbae ngae nan aqduimaf Michael Jackson-euq garkawv ngaeqkeuv ma lawr. Khoerlof durni, aqduimaf siqnya luf-eu, aqduimaf Kalizaq deuq maqaer, Kalizaq maqngeur deuq maqaer siqnya luf-eu, tsawrmyanr dov duidui-eu sanqpaq tiq ghaq jawryaf mae lawr, laqbuiq mirkhanq-anr bae. Laqbuiq mirkhanq-anr-euq Mawqsiqdawr laer kur-eu khoerghaq, tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq-anr povmawr-awr nae, yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq-anr povza-awr nae, maqshir-eu javghaq bi pov-ir-euq mae. Maqshir-eu javghaq bi pov-ir-euq baqdanae, aqyawf tiqjov sar-iq tiqjov daef daef-aer, tiqjawr-iq maqshir ni laqbuiq mirkhanq-anr uvlanr ma laer aqyawf noeqcaev taq-euq mae. Teumirnae pyur armyav arjir khawf ir jir, shuir saer armyav arjir khawf ir jir, maqshir-eu javghaq pov ya laf nar laer, tsawrhaq ghawqmyani-anr caerdov caerdov-aer, maqshir-eu javghaq bi pov-ir-euq mae. Khoerngae, aqyawf nae caerdov caerdov-aer maqshir-eu javghaq bi pov-ir-euq khoerdeuq, maqshir-eu javghaq maqpov ya nya-eu baqdanae, tiqghaq-iq aqyawf jawrgar maqghof lar peuq-a. Maqshir-eu javghaq bi pov-ir-euq khoerdeuq-anr maqpov ya ni ghoflar nar aqyawf saefdzae-eu mae. Khoermirnae, maqshir-eu javghaq bi pov-ir-euq, tiq mur sar-iq tiq mur armyav-aer bi pov-ir khawf maqpov za nya-eu mirnae, aqyawf jawrgar maqghof keuvlar. Aqdui yawnymr nymr-aer ya za ngae, teumirnae maqshir-eu javghaq mirtsaq khoertav maqjav-eu baqdanae, aqyawf tiqnan shir-euq mae. Aerkhawf, laqbuiq mirkhanq-anr iqnan keuvni aqyawf-anr uqduq tanq-eu myav jawr-a siq. Aqyawf-aq, tsawrmyanr dovdov-aer manqdawq-aer aernar, teqteq sharshar arjaev-aer hae-eu tiq ghaq pyeuf mae. Iqnan keuvni aqyawf-anr uqduq tanq tiqdeuq jawr-a siq arlawr, laqbuiq mirkhanq-anr mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, pyurshuir-aq aqyawf maqjav lor. Dawqtawvluf aqyawf jav-eu mae arlawr. Mirkhanq tiq khanqlanr aqyawf uvlanr luf mae. Pyurshuir jav duidui mae. Aerkhawf, aqyawf daefzir lafkhoer shir-eu jeq-anr aqyawf maqpav tawq nya. Shir-eu jeq-anr aqyawf maqzeur dzae nya. Shir-eu jeq-anr aqyawf maqbuq-ir nya, maqcaev dzeur nya. Maqshir-eu javghaq arnav bi pov-ir khawf maqpov za nya. Gaq-eu nyir deuq, mirtsaq khoertav maqshir-eu javghaq maqpov ya nya. Aryaq tsaqlar nar nawr ghae ngar ghae yashir mae. Tsawrhaqzaq-euq daqbaqwa tsawrhaqzaq daefle nar-aq, huiqlar-eu mae, dawq ngaeq nya lar-eu mae, jaq nya lar-eu mae, tsawrhaq khavlar-eu mae, tsawrmawq mawq lar-eu mae, yashir-eu mae. Tsawrmawq taef-aer shir maqngeur lof-aer, tsawrkhav taef-aer yashir maqngeur lof-aer, yaqguq taef-aer yashir maqngeur lof-aer, zaqzaq nan-anr keuvni shir-eu mae. Shir-eu jeq-aq, tormar-iq aqduimaf-euq pyurshuir armyav jav khawf, zeur nya paq-aer myav lof, maqzeur nya. Jaceuq sanqbof 49-anr yawbae ngae nar aqdui gui ghae-euq pyurshuir nae aqdui-euq daefzir-anr maqzeur nya laer aertaq mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, pyurshuir jav nga laer-aq, yawqjeq navluf-anr janrnya maqnga de. Aqdui jav-eu pyurshuir teu guiqlanq baw gar, Miqyaer nuima tsaq gar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar gar zmq nar, guiqlanq baw mae nyir deuq. Teumirnae pyurshuir-aq, yawqjeq navluf-anr janrnya mae laer noeq-eu deuq-aq, aqduimaf aqcuiv yawlaeq-aer khawf dur mae. Pyurshuir jav nga laer-aq, yawqjeq navluf-anr janrnya maqngeur-a. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, iqnan khawf aqduimaf pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae lor laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, Jarlif dzawgeuf heugar naqkar-eu yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf. Miqyaer nawr